Ani khapangni takhuk bukhuk song haino hai norokni bagui kaisa khadumani koktuma kasai phaikha chini SDPO sir Proson Kanti Tripura transfer wngkha hnai tei ang sanai chini kokoi Kisti Tripura agini slai teibo condition hamya wngwi tongo hnai hingkhe khapangni takhuk tei bukhuk song naitongdi dophani kathang TV ni phasingtwi Teliamura SDPO office ni transfer khairo horjakmani Agartala Amtoli SDPO office o haino hai talsa talnai sikho transfer khairo horjakha Kanchanpur TSR 13 battalion no hingkhe lukurokni bukhao tabuk wansumung kotor achaija tangwi sini SDPO sir Proson Kanti Tripura transfer wngkha hnai Hatibar sakang je gotna wngmani sini SDPO sir Proson Kanti Tripura ni sajak tei sajla kunjobuni makeup duty paiwi nogo thangtongma jorao atomsa tomtom bai kisa thutai laima bai ajorao kokbanglaimani mangpili rok kwbangma social media rogo norok nukhana hingkhe lukurokni bukhao wansumung kotor achai mano haini bagui da sini SDPO sir Proson Kanti Tripura no transfer khaikena hnai hingkhe ang tini thaisani kok sanai sini SDPO sir Proson Kanti Tripura ni tei je samung kaham khainai borok nokhe mokol bwskango nugla hingkhe ang tini belekheno kha khamjak sin sir Proson Kanti Tripura no transfer khaijakmani tei SDPO sir Proson Kanti Tripura no jesek phano transfer khaitung jesek jaga phano rohorthung bini samung no bo kaham khaino khayo kaham khaino sak tharmaro nugo norok bo kwbangma social media rogo nugui tongkhana sini sir samung kaham khlaima rongo hingkhe ang tini norok no swngnamo songo norokni bukhao bomo haima tongkha sin sir no transfer khairo horjakmani tei comment khaina tapokdi comment khai sajadi hingkhe phaidi tabuk kokoi Kisti Tripura ni tei kok thaisa thainai salaina kwbangma social media ni bisingtwi iba sini maya ganang dapohorni channel ni bisingtwi norok kokoi Kisti Tripura ni mokol ni bemar hamya wngmano norok nugui mankhana chini maya ganang dapohor lukurungni thane jobasu sanmani tei kokoi Kisti Tripura ni boni mabo haino lukurungni thane jobasu sanjamani rongno hingkhe lukurokni chubasuni bisingtwi chini kokoi Kisti Tripura ni bagui chini maya ganang dapohor haino hai kokoi Kisti Tripura songni nukhungo thangwi sogoika je lukusuba nairokni rang 50,000 wngkha hnai abono kokoi Kisti Tripura ni bini mani thani yapharna bagui tei lukurokno belekheno hambai hnai chini maya ganang dapohor sakha tei kokoi Kisti Tripura ni boni mabo haino lukurokno jotono no hambai sajakha kokoi Kisti Tripura agini slai phano teibo condition hamyao klaijak hnai chini dapohor sawi khnarakha agini slai je condition teibo hamya tini nukphaimani teibo se kogwi tongkha hingkhe ang jotono no sanamo songo chini kokoi Kisti Tripura ni bagui surina bagui je manchak je chuktui sung chubalaikha jotono hingkhe haifano sung surilainabo nango haini bagui jotoni thani ang koimung sanjao chini kokoi Kisti Tripura ni bagui surilaina wngthung hingkhe ang paithogo sanai chini dapohor asake borobo kaham khabo kaham chini Tripurasa rokni bagui kwbangma chugyarokno kwbangma kwrwitiarokno asake chubai phaimani bagui belai belai hambai maro chini maya ganang dapohorno jeng Tripurasa rok kisasasi hayadiba sung kisasani bisingo jotono sung je mansak je chuktui chubalaikha hingkhe sin Tripurasa dofa sung kuchugo thangwi mano bwskango thangwi mano haini bagui chini dapohor hai kwbangma Tripurasa rok tongkha hingkhe teibo chanai sini Tripurasa rokni bagui haini bagui dapohorno belai belai hambai tei Tripurasa dopharokno belai belai hambai sini kokoi Kisti Tripura no asake hamjagui chubamani bagui hingkhe dophani kathang TV naitongai rongo jotono no hambai tini ni bagui update aswng sinai jotono no hambai।